Swaziland Meat Industries employees are saying that they don't have a choice but to down their tools. This comes after their employer did not agree to give them 15% increment of their salaries. They are saying that the employers only agreed to give them 5%, which is something that as employees they don't agree to. Bethi demande ke 15%, but ke i-management yathi ide 15%, inkampani yabo ayikemi kahle, bana 3%. Sazama ke lokuthi abazame kuthi bakhuphuke nabo kule percentage neti-70 nato, because 15% bathi mkhulu kakhulu. Ake atehle, tazama kwehla ke. Final offer yato bokungu 11%. Tasinathi ithi 11%, hhayi, yasole i-management yangenti lutho, yachubeka yema ku-3. Tase tiyehla-ke tisebenti, ikhokha i-offer le-conditional offer lengu-9%. Ngilapho khona i-management yase ikhokha khona 5%. Nayikhokha 5% ke, yathi le 5% the final offer lenayo, kude lenye offer lekhona. Tathi ke leti-70, awu, ngeke kusilungele, because leti-70 tifuna i-double figure. Nathi ifuna i-double figure nje, 5% semncane kakhulu. At least kube umane ke uyakhuphukhuphuka kancane. Tehla, tathi 8%. Na ungabanika 8%, ngasayini. Kute-ke i-management ekhonile kweta konke lokhu, abakakhoni ukuthi bangete percentage. Solo nje bathi bona bana 5. Sihambile saya kaSimakhe, sabathi siyakhuluma nakhona, beme ku-5. So njalo nibheke ukuthi ithini inqubeka phambili 37? Thina lebe sikutsho, besithi i-management ayizame ukuthi ingete lokuncane lengangeta, because lo 5%. Imaswati journalist did call Mrs. Nambulelo Mhlanga Blanche, who's the general manager at Swaziland Meat Industries, who said that she has nothing to comment about. For Imaswati Channel, I'm Gary Carlos.